Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kita akan coba praktekkan mesin caca rumput multifungsi. Mesin caca multifungsi pakan basah dan pakan kering. Nah, kalau pakan basah ini tidak memakai saringan. Begini cara melepas saringannya. Nah, ini tanpa memakai saringan, lalu ditutup. Bautnya dipasang memakai tang nanti. Terobong sampingnya bisa dilepas, ini untuk dipasang kalau rumput gajah lewat samping tanpa memakai saringan. Sekarang kita hidupkan mesinnya. Untuk menghidupkan harus dicuk terlebih dahulu. Nanti setelah bunyi cuk dikembalikan lagi. Oke, kita coba rumput gajah tanpa memakai saringan. Ini hasilnya tanpa memakai saringan. Oke. Yang kedua kita coba janggal jagung atau bonggol jagung. Ini ditutup terobong sampingnya, lalu dibuka bautnya. Nanti mau memasang saringan. Kalau janggal jagung harus 2 kali. Pakai saringan yang besar dulu. Pakai saringan 16 mili atau 20 mili. Masuk rel, masuk saringannya ada relnya tempatnya. Nah, jangan di atasnya, lalu ditutup lagi. Nanti kalau hasilnya ini masih besar, dimasukkan lagi, tapi ganti saringan yang 5 mili. Ini 5 mili, yang ini 5 mili, yang ini 10 mili biasanya buat ikan kedelai.